الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hari banda ga kaŋ iri na Irkoy saabu, iri na salli boobandi iri diya, iri baaka kaŋ ti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga. Hunkuna, insha Allahu, mawdu'u kayna fo no iri ga sambu, kaŋ mawdu'o din mawdu'u no kaŋ borey mana sambu ha fo, amma mawdu'u no kaŋ mawdu'u muhim, a gonda muhimmanci gumo, ga ti hananyaŋ. Hananyaŋ. To, amma hala iri ga koy ga mawdu'o sambu, ay ga ba ay ma salaŋ mate kaŋ wayboro hananyaŋ ga hima a ma te nd'a. Boro ma si ma i ma ne, wayboro i ne boro ma catte nda tulaare, boro ma catte nda dugu. To, day ma sambu kaŋ nangu kaŋ ni go ga koy kulu, ni ga hin dugu ga daŋ, ni ga hin tulaare ga daŋ. Manti yaadin no. Wayboro i ne ma catte nda tulaare, ma catte nda dugu hala ni go hu. Amma hala ni go ga fatta, boro si tulaare nda dugu daŋ, kala boro kaŋ bisa ni ga kulu ga ma hayo. Zama Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam, a ne hadiisi kaŋ Abi Hurayra filla ra, hadiiso din, Imam Muslim, boro kaŋ Imam Muslim ka hadiiso filla. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ne, a ne, أيما امرأة أصابت بخورا فلا تشهدن معنا العشاء. A ne wayboro kulu kaŋ dugu no huru a bankaara ga, ni na dugu daŋ ni huwo ra, dullo din a na ni bankaara di. To, Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ne, a ne, to, boro kulu kaŋ wo-din dumo te a se, bora ma si ka ga jingar iri bande, jingara ra. Bora ma si ka ga saafa jingar iri bande. To, wo-ne wo fo no Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ga boona? Manti jingaray hinne no i ne ma si konda. Hala i ne ma si koy jingaray, hala dugu wala tulaare go ni ga. Taray nangu fo banda ciine no me. Min baabil awla i ma ne nangu kulu kaŋ ni go ga koy, ma mooru tulaare, ma mooru dugu. A go hadiisi fo kaŋ Abu Musa al-Ash'ari a filla, nga mo a ne Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam a ne, أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا من ريحها فهي زانية. A ne wayboro fo kulu kaŋ na tulaare daŋ, da a ka ga bisa jama ga, kunda ga, i ma du ga ma ga tulaara hayo se, waybora din zina teeri no. Manti ay ga ci, Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ga ka ci. Ga se hala wayboro na tulaare daŋ wala dugu daŋ, da a ga ba ga fatta, da a di kaŋ tulaara din a na nga bankaara di gumo, a ma bankaara barmay. To, i ne iri ma si daŋ tulaare, wala manti yaadin? Iri may iri kwaayey no nga tiŋ, wala manti yaadin? Yaadin ga mate no iri ga te, iri gaahamey ma si te haw? Sohõ ni ga di borey, wayborey fay-fay yaŋ hinka. Boro yaŋ ni ga ma i ma ne, alfagey ne, hala wo kaŋ hawo sinda gaabi gumo, hala boro na daŋ taali kulu si a ra. Alfagey ne hala hawo sinda gaabi, Imam Malik gonda kaida fo kaŋ se a ga ne saddu zari'a. Saddu zari'a wo ga ti fo, haŋ kaŋ mana harram, amma hala i na fondo feeri, hala i na nango miyo feeri, borey ga di ka gana fonda miyo din ga, kala i ma koy kaŋ harramo ra. Yaadin ga boro ma mooru tulaara, haya kulu kaŋ tulaara no a ma, boro ma moora din go ga fatta, ga nangu fo, ga nangu ga bisa ga ba. Yaadin ga borey kaŋ go ga ne, hala manti boro naŋ daŋ ba kayna. Gay may yaamaryaŋo kaŋ ay ga te i se nooya. Ay tamma borey go ga faham ay sanno se. To, amma mate no ni ga te ni gaahamo ma si te haw? Iri ga bay iri boŋ se. Borey kaŋ go ga tulaara daŋ bumbey, i ga bay ngey boŋ se. Kaŋ hari go no kaŋ hala ni na daŋ, ni si te haw, ba ni hawo mana kaanu, ni hawo mo si fumbu ya. Ga ti fo, iri wo neewo shuwa no iri ga ne a se, roll-on. Wo kaŋ i ga daŋ fati ra. A si no boro kaŋ ga ne ga na shuwa daŋ ga fatta a ra boro fo ma hawo. Hala ni ga koy to taray hawo dira. Amma ni fata mo si te haw. Ay tamma borey go ga faham ay sanno se. A go wey kaŋ wayborey ga hin ga daŋ ra, ifo go no kaŋ se i ga ne body splash. Wo-din ni gaahamo ga no ni ga daŋ hala ni ga koy ga ni bankaara daŋ. Wo-din ay ga bay, ni ga bay, a ga bay kaŋ hala boro na daŋ ni na ni bankaara daŋ, boro kulu si ma haw. Ay tamma borey go ga faham ay sanno se. Yaadin ga tulaaru wo kaŋ ma tulaare, boro ma moorayaŋo ga no ga bisa ga ba ni se hala ni go ga fatta. Zama hala i ne, wo kaŋ hawo si tiŋ, kulu ni ga di boro fo go no, wo kaŋ hawo ga tiŋ no a ga koy daŋ, a ga ze, a ga deesay loogu mo kaŋ hawo si tiŋ. Yaadin ga bora din a niino no gonda problème. To, wo kaŋ se ay go ga wo-din ci, hunkuna wayboro yammey go no kaŋ i ne wayboro ma si tulaara daŋ, wayboro boro fo ma si ma bora hawo. A ye ga ka ga sabandi iri bankaaray kaŋ dumo iri go ga daŋ, ba a ziibi boro si tar ga di a. Da i na gay boŋ bare ga te kazaamayaŋ. Wayboro fo go no da a na kwaayi biyo daŋ, kwaayi biyo hala a zi, ba kusaw no, haya kaŋ za ni na kokobe a ga dira. Ay wo si ɲumay booba ra, kala ay kwaayi biyo go ga fasu. Kala ay kwaayi biyo go ga fasu. Kwaayi bi kaŋ ba a ziibi boro si di a. Amma ni go ga dirɲa kaŋ ni go ga koy goro jama ra. Ni go ga mu'amala nda borey. Nangu kaŋ borey go, ni go ga huru, ni ga fatta. Yaadin ga, i mana ne ni hawo ma kaanu, amma ni hawo mo ma si fumbu ya. Hunkuna sanno ay me ciino wo boŋ. Iri alsilaama fooyaŋ, da i goro boro jare mooto ra, turo-turo ra, wallahi kala ni hulanzama naŋ ga kay. Iri ga bay iri boŋ se. La darara wa la dirara. Boro ma si ni cala dorandi. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ne, boro kaŋ na tafannu ŋwa bumbo, a ma si ka ga borey dorandi jingaray do. Tafannu din ni ŋwa, ma si koy borey dorandi jingara do. Yaadin ga ni go ga bay kaŋ da ni fatta jama ra no ni go ga koy. Ay go ga war suurandi. Alsilaamataray ga no n'iri yaamar nda hananay. Boro ma si naŋ gayda, gayda, a ma goro ni jare, a ma ne ga go ga ma ni hawo. Ba kaŋ se jarey i ga haw borey ga no. Gay wo za ay na ni honnay da ni kwaayi biyo wala ni abaaya, kulu i ga sambu gay boŋo ra day no kaŋ ni ga fumbu day no. A go no, gayday ra a go no. To, amma hala a sambu nga boŋo ra kaŋ ni ga fumbu, da a ka ga goro ni jine, a ma si ma fumbi. Addiina mana ne, kaŋ addiina ne ma si daŋ tulaara, a mana ne ma fumbu me. Wayboro, tulaaru kulu si kaŋ ga to ni se saafunu nda hari. Ma ni bankaara ɲuma. Da ni wo boro kaŋ ga sungay no, da ni na bankaaray daŋ hunkuna, ma si ye ka daŋ koyne. Kala day ma ɲuma. To, amma iri go, iri ga ziibi, iri go ga kwaayey, iri wane kwaayey te kobay, ka ziibi, ka fumbu. War ma alhaanan, war ma alhaanan. Wo kaŋ go ga te ga no ay go ga ci. Kazaamataray wo, manti bankaaray ga no a go. Boro-boro no. Hananay mo, manti bankaaray ga no a go, boro-boro no. Iri ma suuru, iri ma iri gaahamey hanse. Zarmey ne, boro ma ni kabo ɲumay ka ŋwa, ni bino ma si ni tay. Ba ni bumbo boŋ se. Ya jama'a, hala ni ɲumay, ni na bankaaray kaŋ ga hanan daŋ, ni bumbo no ga ma kaani ni boŋ se. Hala ni ga koy ga boro fo hayo bumbo. Ga se iri ma suuru, da iri goro mootey ra, borey ga cuusu, borey ga boŋ bare, boro fo go no boŋo da a na bare ka ye moota dijo ra, kala moota ma ne nga ma ka ga boŋo kar ga ka no. Fo se? Boro go ga a doorandi se. Alsilaamataray ne iri ma sutura, amma a mana ne iri ma fumbu. A mana ne iri ma ziibi. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ne, hadiisa wo ay ga bay iri wayborey baayaŋey kulu ga a bay. Zama ba Arba'una hadith lil atfal a go a ra, at-tuhur shatrul iman. At-tuhur shatrul iman. Hananyaŋo imaano wane jara kulu no bo. Alfagey ne a hananyaŋ iri hinka no. Imma a ma te ni bino hananandiyaŋo ka hun shirka ga, wala a ma te fo hananyaŋo kaŋ ga te hissiya, ga ti wo fo, ni gaagaaray hananandiyaŋo. Alwalayaŋ, hardiyaŋ, ɲumayyaŋ, nda herey kaŋ yaŋ ga himandi yaadin. To, wo kaŋ iri na sambu kulu, wala ihinka kulu, da iri ne ihinka kulu ga no i ga daŋ care ra a ma te shatrul iman, ni di iri du day-day. Yaadin ga ay go ga ay boŋ suurandi, ay ga warmay suurandi. Wallahi, a hima iri ma iri boŋ hananandi. Ba ha fo si. Ba ha fo si. Borey kaŋ yaŋ iri go ga kookari iri ma ce ka daŋ iri addiina ra, iri m'i cabe kaŋ addiina manti ziibi addiina no. Hunkuna, ay wo kaŋ go ga goro neewo, zay na ha fo kayna fo te, ni ga ma borey ga ne maalama bumbo. Ba kaŋ ay manti maalama, ay wo taalibi no. Ummahatul muminin, za iri na ha fo te, i ma ne ngey kaŋ ti ummahatul muminin boro, wala manti yaadin no? To, wo-din se no, hala wo kaŋ ni go ga te din, boro kaŋ si bay wo ga no a ga daŋ ka ni addiina hayo nd'a. Ga se ziibi. Wayborey ra boro yaŋ may go no kaŋ i ga hanan i huwey ra. Amma da i fatta taray ko oho. Wo-din hala ni koy makarantey ra, ni koy waazu dogey ra, nangey kaŋ i ga waazu. Hey, ba Makka, borey kaŋ koy hajji, i ga ci ka zimbi. Iri Zangu borey, iri Zarmey, iri Gaana borey, Najeriya borey, ya-cine filaana borey, iri windi kosay, boro si ba hin ka huru i ra. Fo se? Borey kaŋ go ga wo-din te, ay ziibo din, ziibo da ziibo, gay no ga huru care ra ka te ziibi boobo me. Hala boro kulu na nga kambo hanse, nango si ziibi me. Boro fo go no a huwo hala ni huru a kusfa ra, ni ga ba kani a kusfa gando ra. To, amma hala a koy makaranta, wala a koy waazu do, wala a koy nangu fo, hasaraw kulu kaŋ a si kaŋ a si te ka dira. Fo se? Zama se manti a wane nooyaŋo se. Wayborey, war ma yaafa ay se. Pad, iri ga paadey furu salangey ra. Zama se manti iri nongey nooyaŋo se. Ay na ni hã da Irkoy, ni wane huwo, ni windi koso, da ni na paadi furo a ra ce fo ihinka, manti boro fo no ga ne ni se ma si a taŋ a ra koyne me. Zama salanga ga looku. Da a looku mo, da maygida ci i ma ka ga hanse, wo kaŋ ni na a looku wo ke i ga di a. Wala manti yaadin? Amma ni go ga dirɲa kaŋ ya hari kaŋ ni koy ga hasara te ka dira din, kaŋ i mana di ni, Irkoy di ni. Ittaqillaha haythuma kunta. Ha kulu kaŋ alsilaamu wane no, hey, ba manti alsilaamu wane no, ma sambu day sanga day ni wane no. Amma tambu kulu, da kuray no, iri kuray naŋ ga ziibi. Kuray. Alsilaamu kuray kaŋ a hima ka hanan ka bisa bora kulu kura. Iri kuray no ga ziibi. Da windi no, iri windey no ga ziibi. Da haŋ kaŋ jama wane no kulu, iri waney no ga ziibi. Da gootu no, gootu kaŋ go iri wane kuray ra ga naŋ ga ziibi. Nangu kulu kaŋ ni di da hari kaŋ borey ga fatta ka sabay ka booley jindaw goota ra, i boobey kulu alsilaamey kuray no. Fo se? Ifo se? Yaadin ga wo-ne wo fo no ni go ga te addiina se? Hidima fo dumi no ni go ga te addiina se? Goy fo no ni go ga te addiina ra kaŋ ga naŋ boro kaŋ manti alsilaamu, ni ma biniyaŋ da alsilaamutara? Wa suuru, wa suuru, addiina mana iri dondonandi wo-ne wo. Alsilaamutaray kaŋ a to nangu kaŋ zaaro ra i ne ma alwala sorro gu. Hananyaŋ ma kay day wo-din ga, wala manti yaadin? Hananyaŋ ma kay day wo-din ga, sorro gu ni ga alwala. Da boro koy windi kosu, i ma ne ma haddi. Yaadin ga, way-way kulu go ni wane addiina ra. Amma kulu boro fo ga bisa ni ga, bora hulanzama kala a si hina ka hayo. Yaadin ga problème go no me. Problème beeri go no. Ga se iri ma kookari. Hala day ni waybora, boro na ni fata hamnay ka, ni daŋ siwo, ni daŋ body splash, wo kaŋ i ga daŋ ga ham ga, roll-on ga ti siwo, roll-on wo kaŋ i ga daŋ fata ra. Da wo kaŋ fo, da wo kaŋ i ga hayo boro ga hamo ga, hala ni bankaara ga koy hun ni ga. Hala ni na wayne way kulu daŋ, ni kwaayo kaŋ ni ga ba ka daŋ ni ga, manti jirbi hinzanta no kaŋ ni go ga daŋ ni mana ɲuma. Ay na ni hã da Irkoy, mate no ni ga te ka fumbu? To, amma iri gonda problème. Iri gonda problème. Ay wo, a g'ay dooru, a g'ay bino kuubi. Boro kaŋ si haddi ma ne ay ga fumbu. Ya jama'a, a ga bine kuubi. Boro kaŋ si haddi, a si alwala, a si janaaba ɲumay, a si hayda ɲumay, a si jumma ɲumay, a si hay kulu te, a ma ne ay ga go ga may haw. Wala a ma ne ay zo ga ziibi. Ba suku no wala makaranta, iri zankey ga waani da borey zankey. Fo se? Addiina k'iri cabe wo-ne. Addiina k'iri cabe wo-ne. Da boro salaŋ taŋ fooyaŋ, boro yaŋ ma ne jaŋay no boro jarey ga. Wallahi, jaŋay go waani, kazaamataray go waani. I si care margu ba kayna. Hala ni te kazaama, ba anduɲɲa nooro kulu no ni se, ni si hin ka hanan. Bifo ay go ga ci ay sanni fo ra, ay go ga ne, boro go no kaŋ kurɲo ga ba ka dake a gaayaŋo se. A koy ga ji miliyo 2, miliyo 3 wane day. A go ga yoonu ka nga boŋ manu. A ga yoonu a ga nga boŋ manu. Amma a dirɲan ka daŋ hayo siwo wala roll-on, kaŋ ay si bay hala a caada no a ga te 15 cedis. A ga hin ga miliyo 2, 200 Ghana, 300 Ghana day, ji kaŋ ga yoonu. Wallahi ma hoy ka ciray. Hala ni hayo si kaanu, ni kurɲo ga zuru. Cimo no. Iri lakkaley, taŋ fooyaŋ bora lakkalo ma deesi ga koy nangu fo hari kaŋ tu mana kar, gaasi mana ɲoogu, bora mana ne ga si ba ni biiro. Wo kaŋ a hima ka te, ni hima ka te, ni dirɲa n'a. A ga hin ga te bora kaŋ a koy sambu din, ni wo ni kazaamtara se no a koy ga a sambu, manti bora daaruyaŋo se no a na bora sambu. Amma ni wo kaŋ day ni ban ga di bora i daaru no, sanni ban. Taŋ fooyaŋ ni biiro din, yaadin day no a ga ba ni da. To, amma iri na hã boobo yaŋ gisi, kaŋ iri alsilaamey, wayboro yaŋ go no kaŋ hala i na hawray dake ka ban, i si ɲumay, kaŋ i ga koy kani. Wayboro booba. Jarey ma ne yeeni nango, jirbey albata no ka. Macin se no ni ga te ka hina ma dake ma koy kaŋ ni mana ɲumay? Wayboro yaŋ go no din, ni si i ma daŋ roll-on. Da i ma ne, roll-on no, han kaŋ hane boro mana daŋ, kulu boro fata no ga te haw. Fo se ni ga tun han fo binde ni mana daŋ soko ni fata ma te haw? Ma si ŋwaaray Irkoy ma ni jaŋandi jaŋay kaŋ ni ga tun han fo ni si hin ka roll-on daŋ ni fata ra me. Ma si ŋwaaray Irkoy ma ni jaŋandi jaŋa din dumo. Borey kaŋ si hin roll-on ka day, boro kulu ga bay, dabaarey go no iri-iri, boro yaŋ leemun ɲaami, boro yaŋ bonnu yaŋ ga no i ga yuusu. Amma ma si ni boŋ taŋ yaadin. Waynaw go, konni go. Abba. Haya kulu ga ba hanseyaŋ me. Ni gaahamo ga ba hanseyaŋ. Ni miyo ga ba hanseyaŋ. Wayboro go no, ay wo, tam fooyaŋ wayboro go no, da ni na guna day, boro wo a gonda kurɲe mo. Zama ni bumbo da ni bisa, nga wo bisiyaŋ hinne, da ni bisa a ga, anduɲɲa kulu no ga tun ni boŋ. Day ma ni boŋ hã, boro wo a gonda kurɲe mo. Man no kurɲo go? Ya-cine no ganda go ga goro mo. Ay wo bay ga di boro fo, ay bisa a ga, ay hulanzama kala a kay. Ay ne boro gonda kurɲe, kala ay di ize hinza go a banda. Ay ne, hey, hala nda izeyaŋ. Kay! Alboro wo go ga jihaadi te, a kookari. Ga se iri ma kookari, iri ma iri gaahamey hanse. Iri ga bay iri boŋ se, wayboro no ɲumandi, wayboro no hayyaŋ kuri, wayboro no ya-cine, wayboro no ya-cine. Hala ni si ga ni boŋ hanse, a si te ya jama. A si te. Ga se ay go ga war suurandi. Boro kulu ma kookari ka nga boŋ di. Mate kulu kaŋ ni ciray nd'a, hala ni bisa boro fo ga, a ma ni hewo day a donda ni. Mate kulu kaŋ ni ku nd'a, hala ni bisa boro fo ga, a ma ni hewo day a donda ni. Mate kulu kaŋ ni bankaara caada nd'a, hala ni bisa boro ga, a ma ni hewo day a donda ni. Hananay ga naŋ adamayze ma ni respect. Ce hey, sokiri wayborey bine iri ga care bay. Da i goro, ay, filaana, wallahi jaŋa day no. Ni koy filaana yaŋ do, a huwo gando yuttuyaŋo bumbo, kala a huwo no nga ne ga ma boro talansi. Ba boro ŋwaaro kaŋ a ra ni ga a sambu ŋwa. To, war ma i ne fo, i ne jaŋa day no. Wo kaŋ si te mo, ni ma i ma ne filaana, a sinda haya kaŋ kurɲo si day. Ba Dettol, kurɲo no ga a day ka kande. A ma saafuna day, a ma tulaare day, a ma ya-cine day, a ma ya-cine day, amma filaana si waani hu. Wala manti yaadin no iri zarmey ga ne, a si waani hu. Yaadin ga iri ma iri boŋ respecter. Wallahi, kazaamataray, a ga naŋ borey si ni respect. Hala day ni ga ziibi, a ga naŋ borey si ni respect. Iri bankaaray kaŋ dumo iri ga daŋ, a mana hima kala i ma ne susubay kulu, ba ni si a barmay bumbo, kookari ka alfazarey ka ɲum ka yandi hala ni ga fatta. Amma ma si a daŋ hõ, ma a daŋ suba, bokoy fo ni go ga a daŋ. Habba! Mate a ga te ka te? Ga se iri ma kookari. Hananay ga waajibi iri ga. Alsilaamu way, hananay ga waajibi ni ga. A hima i ma ne ni na ni boŋ hananandi. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam, laabaari boobo ka iri ga kaŋ Irkoy Diya kosi no a ga catte nda. May no iri go ga di ka daŋ da manti Irkoy Diya? May taarihi no iri go ga ma ka daŋ da manti Irkoy Diya? Irkoy Diya ba ciino hala a ga huro ga huway ra kala day da a kosi. Amma iri way, ha'a. Iri si wo-din la. Ay, bora ban ka hiiji. Nango kaŋ iri nda iri to nda care wo, a ga hin a mana hin suuru. Iri ga care gaayi day no. Ga se wo kaŋ ni ba ga no ni ga te. Ni sinda ni hu koyo se tam. Ni sinda zankey se tam. Ni bumbo, ni sinda ni boŋ se tam. Ay ya mana bay haŋ kaŋ se ni gonda tam anduɲɲa ra. Boro fo go no, a hu koyo a mana du a se tam. Zankey din diyey, i si hima hari, i si hima hoy. Bumbo mo si hima hari, a si hima hoy. Yaadin ga wo may se no a du tam anduɲɲa ra? Zama kazaamataray wo yaadin no a ga boro te. Boro si du a di, ni si kulu ba miyo daabu. Ni go de. Ni go de. Ni si na hari, ni si na hari. Hala ni boŋ ni hanse i ga ne a te daama. Da zankey no ni hanse i ga ne lokaco kulu zankey boŋ no a go ga nga lokaco kulu daŋ. Da maygida soolay no ni go ga te a ma boori i ga ne wo-din no. Amma boro kulu kaŋ ga ziibi, i ma a me no nga mongo a se. Hala day ni hin ifo ga te, kulu ni ga hin i ma a me ga te. Ma ne ay ka ci ni se. Ga se iri ma kookari. Iri ma iri boŋ batu, iri ma iri boŋ sutura, iri ma iri wane gahamey, iri ma iri boŋ respect, iri ma iri boŋ di. A go herey kaŋ Alfagey ga salaŋ i boŋ ka zimbi ra. Iri Zarma wayboro, da bora ban ka hay ifo ihinka, to, hasaraw te. A ga nga boŋ taŋ no. Jama, gaaham ke wo go no. Amma ba gaaham ke da a na nga boŋ di, a ga te. Ba gaaham ke da a na nga boŋ di, a ga te. Ni ga di boro fo go no, a gonda nga gaahamo, a ga kitibi, amma da ni di a ga ni beejandi. Boŋ diyaŋ wo nango no day no bo, boŋ taŋyaŋ mo go no. Ba ni mari nda haakulu, ba ni mari nda mo hamni. Hala day ni wo manti boro no kaŋ ga nga boŋ di, ni si ni boŋ di day no. Da ni warga ka te haŋ kaŋ cine mo, da ni wo boro kaŋ ga nga boŋ di no, ni ga ni boŋ di day no. Ga se dondi cara kaŋ iri go ga naŋ borey go ga dondi iraŋ, a wasa, a beeri. Iri ma furku sambu. Zaamaano go ga barmay, borey go ga caw, boŋ feeray go ga ka. Boro kaŋ si ni addiino bay, hala day a di ni alhaalo, wo-din day no a ga ni addiino laasaabu nd'a. Addiini kaŋ ne ma alwala ce gu zaaro ra. Addiini fo no ni borey cabe hananay ka to alsilaamataray addiina? A go no. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. Fo no cindi iri se? Jama, hari go no kaŋ ga cindi iri se? Fo no iri ga ba? Wala iri ga ba kala day da i ne saafun, i kata Kuraana ra ka hantumante, wala hadiisey ra hantumante. Waati no iri ma bay kaŋ saafun no i ne. Wala kala day da i ne roll-on, wala Sure, i kata hadiisey ra hantumante. Ya jama'a, fitratul insan, adamayze wane tabiya, hari yaŋ go no i g'i ci ni se muulu no. Ni no ni ga ni lakkalo yuusu ni boŋ se. Ni no ga ni lakkalo yuusu ni boŋ se. Ya-cine wo, ya no ay hima ga te. Ya-cine wo, ya no ay hima ga te. Ga se boro kulu ma si addiina te kobay, ka ziibi, ka fumbu, ka bungusu. Wallahi, boro kulu ma si addiina te kobay. Ma si ka ga soobay ka, alsilaamtara no iri ma si tulaare daŋ, iri ma si dugu daŋ. Ni go ga haw addiina ga. Ni go ga haw alsilaamtara ga. Alsilaamtaray mana ne ma si dugu daŋ. Alsilaamtaray mana ne ma si tulaare daŋ. I ne ma si a daŋ ka fatta. Zama i ne boro ma ni moyey batu, boro ma si alboro waaney gune. Alborey mo da i ne i ma ngey moyey batu, i ma si wayboro gune. Wayboro mo iri ga bay. Wayboro hari fo kayna fo a ga alborey lakkaley sambu no. Yaadin ga wo-din se no i ne ma si tulaara daŋ. Amma ma si haw addiina ga. Addiina mana ne ma ziibi. Boro fo go no ga wo hijaabo daŋyaŋo din ne a na ni faabu fa. Ga se a si boŋo ɲumay. Boro yaŋ go no hala i na gay kaŋ libey ka, boro ga tun ka zuru. Boŋ hamney ga pal, i ziibi, hamno za a go ga pi tikiw, kala a ma ciray toy, ziibi. Hijaabo no i go ga te kobay, fo se? Zama a go ga daabu, boro kulu si di a. Haba, ni kurɲe ke go ga di a ke. Wala a si ga di a? Ba a si ga di a bumbo, ni bumbo hundo se, hanna, guna ba nango ga jirbi, haŋ kaŋ hanna ɲumay, ni na ni boŋey ɲumay, ni na ni bankaaray ɲuma, ni bumbo handa han da ni kani, da ni mana hoggay alfazaro, ni si a jingar. To, yaadin ga fo se ni ga ni boŋ dorandi, ni ga ni boŋ fitina, ni ga nduɲɲa sambu ni boŋ boŋ. Kazaamataray wo, anduɲɲa no ni go ga sambu ni boŋ boŋ. Ga se way din manti alsilaama goyyaŋ no. Iri way, ba kaŋ ba boro na koy salon, ni na ni boŋo ɲumay da, boro ma ye ka kalli bo hawa boŋ. Ni wo, ni si ba haw kaanu no, ni kurɲe si ba haw kaanu no. Wo kaŋ iri go ga te nooya. Wayboro cindo hero to nangu kaŋ da ni salaŋ i se da i ma ne, "Oh, to, da boro go ga te, bora wo si ga te bine." Waati kulu iri day no iri ga ɲumay, iri ma ka ga kani. Waati kulu iri day no iri ma iri boŋey hanse, iri ma tulaare daŋ, iri ma ya-cine daŋ. Ya jama'a, ha kulu kaŋ iri ne Irkoy diya a ga kosi ka koy kani. Irkoy Diya alboro no wala wayboro no? Salaamu alaykum. Alboro no wala wayboro no? Alboro no. Yaadin ga alboro nda wayboro kulu hima ka hanan, wala manti yaadin? To, amma hala a mana te, ga no ni mo ni ne ni ga te ka bana, iri kulu ma fumbu care, ka ci kaŋ care boŋ a ban. Irkoy se gomni no wane. Angila sanno ra no i ga ne, two wrongs don't make a right. Mistake hinka, barna hinka, hasaraw hinka, a si hari hanse, kala da a ma waddan ganji. Yaadin ga da ni go ga te, ni go ga te, a ga haw ga to nangu kaŋ Irkoy ga nga mo yaamar, a ma barmay, a ma naŋ. Kuma wayborey baayaŋey kaŋ go ga complain, alborey jaŋ ka ɲumay yaŋey, jaŋ ka kosu yaŋey. Ay wo, waati kulu no ay ga ne i se, iri wayborey do no a go ga hun. War ga daliilo bay? Daliilo ga ti, hala ni gonda ize aru nda ize way, za jiiri 5 ga no ni ga kabu kaani ize aro ga. Za jiiri 5, a si ga ɲumay ciino ga kani, ni si ba bay. Amma wayo, ni si yadda a ma koy kani a mana ɲumay. Man shabba ala shay, shaba alayhi. Tamo kaŋ a beeri, ni ma ne wando, ni ma hala ko wando ga hanse, alboro wando da a naŋ ga hanse, hala a hiija ga barmay. Mate a ga te ka te? Haŋ kaŋ bora zaari folloŋ ni ma ne hero bora ma naŋ. Yaadin ga may do no problemo go ga hunu? Iri wayborey, iri do no problemo go ga hunu. Za ni ize aro go jiiri 3, ni na kabu ka a ga. Bumbo no nga ɲumay nga boŋ se. Tam fooyaŋ a si ba ɲumay a ma koy kani, ni mana ba bay. Mate no boro wo ga te ka beeri? I ma ne a ma ɲumay ciino ka kani. Yaadin ga iri ma ye ka koy ga iri goyey hanse a ma boori. Iri do no problemey go ga hunu, manti alborey do. Boro kaŋ dooni ɲumay yaŋ, a si hin ka kani ciini folloŋ a mana ɲumay. Iri ga ci ka zimbi, Irkoy Diya da a ga huru nga windey ra, a ga kosu, iri ma ne, Allahu akbar. Amma goyo, goyo, goyo. Ga say nasiha kaŋ go ay se, kaŋ ay ga wayborey nasihandi nd'a ga ti i jina, ni ma hanse ma di ni kambo, boro kulu da a kambo no, da a na nga wano kayandi, a te a sanni. Ni ga hina ka yaamar, ma yaamar, da ni si hina ka yaamar, da ni di kaŋ hala ni na yaamar a ga ni miyo kar ka bagu, ma gaara a se, Irkoy ma a barmay. Amma ni si ne a go ga ziibi yaŋo se, ni mo ga ziibi. Wo-ne wo lakkal si a di me. Wala filaana fatta mana ci ay se yaŋo se, ay mo go ga fatta ay si ci a se. Wo-ne wo lakkal si a di me. Boro kulu da alhakey kaŋ Irkoy dake a boŋ. Haŋ kaŋ a na Irkoy na kayandi, a waney no a ga hã, a si a hã ni waney. Yaadin no da Irkoy na ni kayandi, ni mo ni waney no Irkoy ga ni hã, a si ni hã a waney. Wallahi wayboro no ne ay se, a ne ay se, maalama, ay wo si ga ɲumay ciino ga kani koyne. Zama ay kaŋ go windi ra ga daabu, ay ɲumay susuba, ay ma ye ga ɲumay ciino, danga kaŋ go ga koyra kulu daŋ, a ma ye ga ka ga kani ay se da nga sunga da nga fumbo. May te a saama? Ay si. Ay ne a se gaabu day ni kambo. Maalama, ay si. Ay ne a se gaabu day ni kambo ga. Te ni wano. Ma fanda a wano. Manti a go ga a teeyaŋo ga no ga cabe kaŋ a hegu me. Ga se iri ma kookari. Iri ma iri boŋ sutura, iri ma iri boŋ hanse, iri ma iri boŋ respect. Hala ni mana ni boŋ sutura, ni mana hanan, ni mana ni boŋ beerandi, boro fo si ni beerandi. Ma hoy da ni talkataray, da ni te boro kaŋ ga hanan, borey ga ni beerandi. Ma hoy da ni nooru, da ni te kazaama, borey ga donda ni. Wo-ne wo, yaadin no anduɲɲa baahuna go da. Ni ba ni wanji, ba naŋ ni no, nango ga nooro naagu-naagu ni gaahamo ga, ma ni gaahamo za beene kaŋ ganda te ura. Hala ni ga ziibi, borey ga donda ni. Hala ni ga ziibi. Ziibo hano wo ke ni si bu ni mana di a. Ga se wayboro, iri ma kookari. Iri wane ziibey harkey ga ba, iri ga bay, a sinda kala alfagey ma ci iri se. Iri ga bay da alfagey. Wala iri si bay da alfagey? Salaamu alaykum. Hayyaŋey da hayzaŋey, may no? Wayborey no wala alfagey no? Ha? Ɲumandi may no? Wayborey no wala alfagey no? Wayborey no wala? Yaadin ga iri ga bay iri boŋ se. Mate kaŋ iri ga te ka iri boŋ hananandi nda mo, iri ga bay da ba alfagey. Ga se, insha Allahu, Irkoy ma te iri ma, iri ga goy mo da sanney kaŋ iri ma. Boro kulu ma si tun ne koyne, Maalama Jamila ne iri ma daŋ tulaare, ay mana ci. Boro kulu mo ma si koy ne, Malama Jamila no ne iri ma si hã kulu daŋ. Ay mana wo-din mo ci. Iri ga bay iri boŋ se, taŋ fooyaŋ iri go ga kookari no, hero kaŋ iri di kaŋ a ga hegu nda wo kaŋ ga kaanu iri biney se, da iri ma ne alfagey no a ci. Taŋ boobo yaadin no iri go ga te alfagey se. Alfago wo, raayo ka salaŋ kaŋ a hegu nda wo kaŋ ay ga ba, a saba nda wo kaŋ ay ga, aha, masha Allah, alfaga ne. Suba da kati fo a mana koy ay se, to, ay go ga alfaga taji ceeci. Yaadin ga hundi baayi no iri go ga gana me. Ga se iri ma iri boŋ batu, iri ma iri boŋ respect, borey ma du ka iri respect. Alsilaamataray, hananay ma kay de alsilaamataray do. Alsilaama ga de no hima ka hanan nda bora kulu. Ga se iri ga sanno gaayi ne, iri alfagey ka, za hano iri wey karambaani no iri go ga te, iri wey taalibiyaŋ no. Hunkuna cine a mana hima i ma ne ay ma ba salaŋ ba kaala, a mana hima ay ma ci, zama alfaga beerey go ne. To, amma sanga day mate kaŋ iri ga doona, iri ga ka ga haywa feeri no, bato feeri, hala alfagey ga ka. Hada wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.